Akashishi ka COVID-19 kasangwa mu mate ayafuma ku muntu y'obulwele. Amate lingi yapona pa fintu efyo twikata ifyapala amatebulo nefibi nefyashala. Ufwile okusamba ku minwe na sopo na hand sanitizer nokukana ikata mu menso mumona na mukanwa. Abantu balelwala, abantu balelwala, abantu balefwa, abantu balefwa. Ichingilileni ku bulwele, ichingilileni ku bulwele. Natuchetekele ukuti ubushiku bumo ifwe tukachimfya. Natuchetekele ukuti ubushiku bumo ifwe tukachimfya. Corona, COVID-19, Corona, COVID-19. Natuchetekele ukuti ubushiku bumo ifwe tukachimfya. Natuchetekele ukuti ubushiku bumo ifwe tukachimfya. Corona, COVID-19, Corona, COVID-19. Ubu bulwele awe kwena nabutupesha Waweshe fintu ifingi panuma. Ubwikashi nabucinja abantu baletina okwendayenda Nga bati bende kukonke fipope. Ufwile okusamba ku minwe na sopo na hand sanitizer nokukana ikata mu menso mumona na mukanwa. Abantu balelwala, abantu balelwala, abantu balefwa, abantu balefwa. Ichingilileni ku bulwele, ichingilileni ku bulwele. Natuchetekele ukuti ubushiku bumo ifwe tukachimfya. Natuchetekele ukuti ubushiku bumo ifwe tukachimfya. Corona, COVID-19, Corona, COVID-19. Natuchetekele ukuti ubushiku bumo ifwe tukachimfya. Natuchetekele ukuti ubushiku bumo ifwe tukachimfya. Corona, COVID-19, Corona, COVID-19. Even though darkness seems to be the talk of the day, we will not lose hope. I can't wait for that day where we'll see economies flourishing and escaping heartless hands of COVID-19. We may cry now, but the sounds of triumph, sounds of liberation will be our daily bread, and we will break it and share it to parts of the world. Shaken but not defeated. Light at the end of the tunnel is the trophy that awaits us. We will survive and we will overcome. Distance won't be a barrier. Shaking hands won't be a barrier. One day we shall live to tell a story that once upon a time there was a virus called COVID-19 and we overcame. Natuchetekele ukuti ubushiku bumo ifwe tukachimfya. Natuchetekele ukuti ubushiku.